Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 7 tarík Marc 2025, Romzan macór cúrur háftar cúkkurbaror hóboror máze onora beggúnore istikbal gorá zar. Aiyó, añára cúruttún sai Global Rohingya Forum USA r hóboror surhí ókkolor. Mondu cóorot asé dé Rohingya ókkolore terrorist Mog bagir AA r zulum. Myanmar junta sorkaror hawai jahásor hámela Kayin state ot máze. UN or elan, racon homabar Indonesiat ar Bangladecot asé dé Rohingya refugee r ferecani. APHR or elan, Russia sorkare Bormar junta sorkar loiyóre miliyóre Bormar pablik ókkolore zulum goríyore aiyér dé yíanot. Rohingya behusuri manúic ókkolore zennát fa hénnát kidnap gorá. Hóboror kúlasa. Mondu cóoror máze asé dé kissú Rohingya ókkolore terrorist Mog bagi AA r torfóttun fottí din dhoilla bodhoilla torika loiyóre zulum ottacár goríyore aiyér dé buli hoiyóre fúna giyé. Héndilla Mondu táke Mamonnur, ze niki uggúa sadaron manúic motorsaikel loiyóre Mondu town or máze háibolla kissú jinis kinito zadde e somot máze, e Mondu cóoror máze terrorist Mog bagi AA r torfóttun zaga bo zaga beca beci cek post ókkol buwánor zoriya e cek post or máze Mamonnurore dóriyóre, onora Rohingya ókkol cek post ottún zaite añárattún cek gorá foribó buli hoiyóre cek gorónor fore 1.5 lak tiya, zinni niki góror bazar goittó loiyé dé tiya ínin terrorist Mog bagi AA r torfóttun sulaiyóre loi félaiye buli hoiyóre hóbor fa giyé. Héndilla Myanmar Arakan state or máze Mondu Butidong máze asé dé olfo gorí Rohingya ókkolore terrorist Mog bagi AA r torfóttun héndilla lattá dhoilla bodhoilla zulum ottacár goríyore aiyér buli hoiyóre yó hóbor fa giyé. Myanmar junta sorkare Kayin state or internally displaced person IDP camp or máze hawai jahásor hámela gorónor zoriya February macór bútore ar March mac foijjonto ni fañszon behusuri pablik ókkol ar 10 zon gura gura fuain mori giyé buli hoiyóre hoiyé. Héndilla 11 zonor uore behusuri pablik ókkol beca beci zohóm háiye buli hoiyóre hoiyé. Héndilla Myanmar junta military sorkare behusuri pablik ókkolore lattát endilla hawai jahásor bom hámela goríyore aiyér dé óile behusuri pablik ókkol beca beci luksán óibo buliyóre hoiyé. Héndilla e junta sorkare hawai jahásor hámela gorónor zoriya goto ek macór bútore Kayin state or máze 50 cánor uore gór ókkol hawai jahásor hámela gorónor zoriya zori giyé buli hoiyóre, héndilla sairgán iskul ar sairgán kiyang góro luksán ói giyé buli hoiyóre Kayin State Interim Executive Council, IEC, torfóttun elan goijjé. Indonesiar máze Cambodia r máze 925 zon asé dé Rohingya ókkolore UN or torfóttun honó shelter, héndilla health care or suzuk ókkol gorí nodilé yó Indonesiar Cambodia íbar máze IOM or torfóttun héndilla modot ókkol goríyore giyé dé nán USA modot goittó dé nán zibá accíl íba UN ot máze ar IOM ot máze bondó ónor zoriya e Indonesiar Cambodia de Rohingya refugee ókkolore montun hána dite beca beci muckil óibo buliyóre hoiyé. Héndilla Bangladecot asé dé Rohingya refugee ókkol ar Bacin Sorot asé dé Rohingya refugee ókkol 12 dollar ot dóre dito dé héntun 6 dollar ot niye nibo hoddé enna fúnonor fore e Bangladecor Rohingya refugee t asé dé manúic ókkol beca beci sinta zahir gorér. Héndilla 6 dollar loiyóre uggúa manúic ek mac foijjonto ni keéngoríyore solibo? Ar añárattún eçé Bangladecor refugee camp or máze nize gorí fari dé héndilla honó hamó nái. Héndilla añárattún al gorí fari dé héndilla eçé zaga zobin ó nái. Añára eçé Bangladecor Rohingya refugee camp or máze 6 dollar dé ínin loiyóre keéngoríyore soliyum buli hoiyóre Bangladecor Rohingya refugee t asé dé murubbi ókkolor torfóttun perecani zahir goijjé. Bormar junta sorkaror military general criminal Min Aung Hlaing Racia sófor goijjé dé íbar mazé. Raciar kobza, Raciar hókum mutabek sób somoi sole dé, yián Raciar hissá. Belarus mazé Marcor 6 tarikká visit goríbo buli hoiyóre Racia sorkaror torfóttu elan goijjé. Héndilla Belarus mazé sófor gorónor fore abar Raciar president Vladimir Putin loiyóre dola óiyore tini decór mozbut taallukator uore cera goríbo buli hoiyóre elan goijjé. Héndilla Asian Parliament for Human Rights or torfóttun Raciaye Bormar criminal Min Aung Hlaing ore héndilla dhoilla bodhoilla torika loiyóre modot goríyore aiyér dé ennan. Raciar sorkare Bormar manúic ókkolore military sorkare zulum gorédde yiánor furafuri zulum goríyore aiyér dé ennanot asé buliyóre hoiyé. Héndilla aró Asian dec ókkole e Bormar military sorkar loiyóre dhoilla bodhoilla sosodori goríyore aiccé dé iínore muúntun ar honó sodori nogoríballá elan goijjé. Bangladesh Rohingya Refugee Camp 11, Block B 11 mazé tákoya uggúa manúic family mazé beca beci fuain suain ókkol asé dé yíanolla WFP ttún hána de dé íin loiyóre nokula de yíanolla Cox's Bazaror mazé kissú ham goríyore thiañ hamaibólla giyé dé somot Cox's Bazarottún góror mazé wafes aizar dé somot mazé kissú ozana manúic ókkol dóriyore beca beci maronor fore 70,000 thiañ gunariyo loiyé buli hoiyóre hóbor faa giyé. Héndilla Bangladecor refugee kemfor behusuri manúic ókkolóttun ar beca beci komzur manúic ókkolór héndilla dóriyore beca beci thiañ dabi gorí dé family ókkole di no faillé héndilla kidnap gorí dé ítara beca beci mariyore mari féla diyé. Héndilla Bangladecor Rohingya refugee kemfor mazé kidnapping, héndilla human traffic, héndilla aró beca beci hóraf hóraf ham ókkol behusuri Rohingya ókkolór uore lattat goríyore aiyér buli hoiyóre hóbor faa giyé.